Nah, ini tips untuk guru olahraga kalau cuacanya lagi hujan di luar. Yang pertama ada teknik berdurongan. Yang kedua ini ada teknik berangkut, kayak kita berangkut nak ngerajok. Yang ketiga ni ada teknik berebut. Ketiga permainan ini kita biasa temukan di materi kebugaran jasmani. Jadi untuk guru olahraga yang ada di planet bumi dan planet luar, jangan takut, jangan panik lagi. Banyak permainan bisa kita ciptakan supaya anak bisa bergerak dan bergembira.